London tamna paigada Air India ki flight kaibada leikhidraba nganthoi Sharma ki hakchang Imphal purakre aroiba oina ikai khumnaba utkre tha sigi taraga nithoida Gujarat ke Ahmedabad International Airport ki London tamna paigada Air India ki flight Dreamliner Boeing 7878 kaibagi thokdokta leikhidraba crew member thobal awang laikai dagi ke nganthoi Sharma ki hakchang asi numi ungba pung amaga minute 45 tabada Indigo ki flight Imphal Airport purakre Loinana airport hek thunglabaga miyamna aroiba oina laika tuna ikai khumnaba utki nganthoi gi thawai yaudraba hakchang adu ngasi 11 gi Imphal tamna purakhibani loinana thawai yaudraba hakchang adu Imphal airport hek thunglabaga airport campus ta ma gi imung manung yauna miyamna aroiba oina laika tuna ikai khumnaba utpagi thoram adu pangthokhi thoram aduda Manipur Sarkar gi Chief Secretary MP Angomcha Bimol Khangapu Kendra gi MLA O Suryakumar Civil amasung police ki makok thongba sing yauna tongan ba CSO singi luchingba sing yauna mai kai kaya dagi lakpa yamnaba miyamna sarugya khi airport ta aroiba oina haikal leika tamduna ikai khumnaba ulaba matung mahaki pongna phamlamdam thobal awang laikai da aroiba mathomang pangthoknaba miyam gi rally amaga loinina puduna jatki mafam maduda su yamnaba miyamna leikhidrabagi mafam da haikal leika tamduna ikai khumnaba utki Madugi matungda aroiba mathomangam adu pangthokhi ngasi airport ta leikhidraba nganthoi Sharma gi mafam da ikai khumnaba utpagi thoram aduda sarugyaba lakiba Inergi MP Bimola Koijamna phungdokhibada manung matam chadana nganthoina leikhidaba si yamna nungaite mangna leikhidaba se khoi pumnamaki achoba mangjaba amani honglakliba malemgi saklon asida lamdam haurakliba miyoi singsu sarugyari haibadu nganthoina ulam lei masigi damak chauthokchaba fawi haiki thawdo asi yamna thamoi sokningai ni haina phungdokhi Panba yabadi nganthoi Sharma leikhidaba matung DNA test tawduna masak khangdoknaba ahanba oina mahaki mache Ahmedabad ta chatkibani adubu confirm tawba ngamdabadagi mahaki apokpa mama amasung mapa animak Ahmedabad ta chattuna mapadagi lawraga DNA test tawraba matung nganthoi gi asi bhakchang adu ngarang confirm tawraba matung asi Indigo gi flight ta Imphal da purakhibani nganthoi ga puna leimina khidraba cabin crew member Imphal gi all ambulance dagi hojikna kangpokpi da leiba lamnun then sing sandi tha sigit kunda DNA test ta confirm tawraba matung ngarang leirol chanbagi thoram pangthokibani leikhidaba nganthoi 2023 gi April cabin crew member oina join tawkhibani loinan laibak thiba plane aduda Manipur dagi cabin crew member ani asi yauna punna miyoi chanigani fumathoi Air India gi flight kai khibadu da leikhidabani aduga miyoi amana hingaukhibani Ahmedabad plane crash ta leikhidaba singi interim compensation piba hore tha sigi taraga ni thoida Ahmedabad International Airport gi London tamna paigada Air India gi plane kaibada leikhidaba singi imung manungda interim compensation oina lupa lakun manga piba hore haina airline asigi maikai dagi phongdorakli makata na haribana laibak thiba thawdo aduna maram oiraga pungning wakhalaita fam oiraga Pungning wakalaita fam khangdana leiriba leikhidraba singi imung manungi miyoi singda trauma counseling amasung psychological support pinaba Ahmedabad ta psychologist amasung doctor kaya deploy tawduna thamle interim compensation oina piriba lupa lakun manga gi sanpham asi tha sigi kundagi thadokpa hokhibani amasung leikhidraba victim ahungi imung manungda sanpham ase khusinakhiba leire masina khudaki oiba mathau taba sing sijinnaba yaragani interim compensation oina piriba sanpham asi airline gi parent Company Tata Sons na lauthokiba lupa crore amawanggi compensation adugi mathakta pibani airline asina centralized help desk ama tha sigi taraga manga dagi hangdoktuna thamliba sina leikhidaba singi imung manungna interim compensation gi sanfam asi claim tawboda laithok halagani single window system da documents sing process tawbana victim sing imung da kanaba sing asi matam ichangchang dana Sanfam sing asi fangan bangam lagani haina airline asigi maikai digi phongdoragli ansam na numit mangani chinggi district sing da leiba lenga kiloisang sing thingjin gadauri Myanmar ga lona bangam khai paring da sambal khajilakpa amasung free movement regime FMR lothokibagi mayokta changsilakpa khongjangi saruk ama oina All Naga Student Association Manipur ansamna hayeng dagi horaga numit mangani chumna chinggi district sing da leiba lenga kiloisang pumna mak thingjin bagi khongjang changsin gadauri Hiram asigi matangda ansamgi President TH Angte Sang Maring amadi General Secretary Isak Charena Maina Khuyek piduna thadorokpa cherol amana hai Nagagi Homeland Found ngamkai sambal khajilakpa amasung free movement regime lauthokibagi mayokta makata na akanba khongjang changsin khigani June 13 ta pangthokiba ansamgi Presidential Council meeting da laukiba waref ki matung ina hayengdagi horaga June 19 fawba numit mangani chupna chinggi district sing da leiba lenga ki loisang pumna mak thingjinbagi khongjang changsilagani ansamna changsiliba khongjang asida Lup asigi unit pumna magna mapung fana sarug yaduna Naga gi apunba saktam da singnarakliba thawong asi maithiba pinaba honasi haina sucherol asina phongdoragli ngamkhoi sambal khabagi thabakta sarug yariba contractor transporter amadi agency pumna magna sambal khabada sijinnagada potlam sing hondok honjin tawba khudakta lepnabagi wafamsu
Ansamna Fongdoragli, Cherolasin Hailinga Kiloisang Tingjin Bayaw Nangamkai Sambal Kaba Amadi FMR Lotopagi Mayok Tang Silapa Kongjang the Palm the Todok Toklabadi, Central Government Amasung Manipur Lengana Madugi Texak Pugadabani, Nagamiam Ansami Kongjang the Mapungfana Sogatuna Kongjangasi Mai Pang Nabahona Minasi Hari. US ki citizen sing Manipur yaw na Northeast Chatanaba Kangankre, Manipur yaw na India ki awang nongpok state asi safaba pibam ama oide haiduna, United States na masigi citizen sing Chatanaba level anigit Travel Advisory Thokre, Official Oba Pawasin Hai Manipur da Kangluki Irang ama Thokliba amasung miyoi bagi mayok ta tongan mamakhalgi crime kaya marum chathariba si yenglaga yariba makai Manipur da chaloidabani United States ki lenga ke official singna Sikkim amadi Arunachal Pradesh ta karigumba chatke haiba tarabadi chatringai gi mamang da hana authority dagi ayaba lawgadabani Assam, Mizoram, Nagaland, Meghalaya amasung Tripura gi oinadi capital city singi wangmada chatringai gi mangoina na ayaba lawgadabani aduga Manipur gi oinadi hek yariba makai state asida chaloidabani haina US na thokiba advisory gi paw paladuna India Today Northeast ta fonglakpa maroiba paw amada fongdoragli Iran na Israel da misal kapsen na yum kaya thugai khre miyoi marfuga taruk sokle United States na nongthak dagi attack chatharakraba matungda Iran na khud handuna Israel da misal ani kapsen bada yum kaya amanga ta thokibaga loinana miyoi marfuga taruk lom hena aso apan nangkhre Iran gi Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC na hai Tehran gi nuclear site sing de attack chatharakiba thawong adugi dama US na tungda soidina ningamdaba poklagani Makhata na Israel gi maroi mafam sing da phaba makhal gi misal sing kapsenuna attack chathana ba thorang lokhale haina su IRGC gi commander na phongdokre Israeli Defense Force IDF ki spokesman Brigadier General Efidefrin na hai United States na Israeli military ga khusam naraga yamna maroi ba Iran gi nuclear site sing de attack chathakibani Hwjik2 balana se hek hawrakpadagi IDF ki Chief of Staff Lieutenant General Eyal Zamir na America gi makok thongba military commander singa Pau fauna duna Iran gi tongan ba mafam da attack chathana ba thorang lokhutuna lakhe thuba matam da Iran gi maroi ba mafam pumna ma ama ta tholagani haina sumang na phongdokhi US na Israel gi mateng pangduna Iran da landa khre US na Iran gi nuclear site ahum bom haitha duna thugai khre Israel amadi Iran gi marakta sokna ba landa United States yausilakhibaga loinana Iran gi yamna maroi ba nuclear site ahum da nongthak tagi attack chathakre CNN gi report amana ha United States ki B2 still bomber ani Missouri da laiba Whiteman Air Force Base tagi paihat khraga Iran gi nuclear site sing da nongthak tagi attack chathakibani thodo adu thokraba matungda US President Donald Trump na social media platform da thagalakpa warol aman hai Fordo Nataza amadi Isafhan yauna Iran gi yamna maroiba nuclear site ahum mai pangna attack chathaba ngamle attack chathaba da yaruba fighter jet sing Iran gi nongthak lambi lanthoklaga pairakle US Air Force ta khwaidagi matik mei leiba lan gi plane singi manungda B2 Steel bomber su amani mamangda thoki balan kaya da US na fighter aircraft makal asi sijinnaraga yingna bagi maroi mafam kaya mapung fana amanga ta thokan balai kre B2 steel bomber amagi mamal charangna dollar billion 2.1 romni malemgi oina khwaidagi mamal tang balan gi plane ni haina longna riba B2 steel bomber na kilometer 11,112 sunglep tena paibangami conventional amadi nuclear weapon yauna kilogram 18,144 lumba bomb puraga paibangami hairi Iran amadi Israel gi landa US yausilakraba matungda International Atomic Energy Agency na emergency board meeting kokhibaga loinana oiragliba phibam masigi matangna kupna khana nainaba hokre amaromda US na Iran da attack chathak ibagi thawong adu Middle East ki ing tappa phibam kaihanaba honarakpani haina Iraq na kanba bongda yaningdaba phongdokre UN Secretary General Antonio Guterres na marilaina bapumna mapungning fathabina ba appeal tawrakre haidi US na Iran da attack chathakraba matungda Iran gi atomic agency na thawong adu international law gi mayak chatharakpani haina yaningdaba phongdokre matung tarakpada US President Donald Trump na hai Iran na karigumba United States ta khud tharakpa thoklabadi mamangda amukta thokhidriba maungda amanga ta thokhanaba maungda attack chathanaba sem saduna leire haidi tumlingaida nupi ama mangakta thangna lenduna halamle nupa fare khwaidagi kiningai oiba thodok amada Miyai chalabi nupi ama famungda tumlingaida mangak samda thangna lenduna halamle thodo hokhiba ahingi pung ahum lom tarakpa duaida porongpat police station gi manung chanba kaikhu maning laikai da thokibani police tagi fangba pauna hai laikhidraba nupi adugi maming sima sahani kawi chahi nifuga tare lom sore chahi tara mari rom amasung chahi tara gani thoi surabi macha nupi ani hundoklami miyarasi kanana chathabano haiba chapchana khangdokna bagi damak investigation chathana ba ma ki maproiba Muhammad Mazibur Rahman su police na fare laikhidrabi nupi asi angawadi worker oi aduga ma ki nupa asina thabak ingkhang suraga imung manung pubani hairi
ꯄꯥꯎꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯩꯈꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯌꯧꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯍꯪꯅꯅꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯁꯇꯗꯤ ꯔꯤꯃꯥꯟ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯔꯤꯀꯣꯚꯔ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯈꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫